Tere! Räägin teile õppevideote tegemisest programmiga OpenBoard. Mina ise kasutan seda matemaatikatundide jaoks väga palju. Kõik õppevideod olen teinud sellega. Antud salvestus teen küll screencast'e maatikuga ja selle juhend tuleb ka. Aga kuidas siis sellega toimetada? Tegemist on siis sama tarkvaraga, mida me kasutame interaktiivsetel tahvlitel. See on tasuta tarkvara ja selle saab alla laadida, kui te panete otsingu sõnaks näiteks Download OpenBoard. Ja siis vajutate siia Windowsi juures Download OpenBoard for Windows, ootate ära, millal see exe fail alla laaditakse, käivitate, nõustute ja lähete Next, kuni ta on siis alla laaditud. Ja siis see OpenBoardi ikoon siis tuleb teile siia töölauale ja saate siis selle käivitada. Ja programm näeb välja juba teile tuttav, selline nagu on meil tahvlite peal. Kuidas käib selle programmiga salvestamine? Ta salvestab siis kõike seda, mis siin valgel ekraanil praegu toimuma hakkaks ja selleks siis salvestuse sisse lülitamiseks tuleb vajutada siin all, kus on OpenBoardi nupp ja hammas ratas, tuleb valida siit käsklus podcast. See podcast on siis selline väike nupuke, mida saab siin töölaual hiirega liigutada. Ja salvestamiseks tuleb vajutada sellele punasele Start Screen Recording nupule. Enne veel soovitan korraks siit siis selle sätete pealt lahti võtta ja vaadata, et missugused on siin seadistused. Kindlasti võiks olla sees mikrofon ja kindlasti võiks olla full, mis on siis parima kvaliteediga video. Nüüd selleks, et katsetada, kas mikrofon töötab, siis võib teha korraks nii, et lülitate sisse, näete ja siin siis väikselt hakkab selline valge ribakene vilkuma. Tõepoolest ta töötab. Video lõpeb siis siia mustale ruudule uuesti vajutades start. Ehk siis häda on selles, et ei saa teha vahepeal pause. Saab teha nagu täis pika video või siis vajadusel neid väikeseid videosid pärast kokku monteerida. Mina olen siis tavaliselt proovinud teha ühe video. See video pikkus võiks olla ikkagi selline kuskil 5-10 minutit maksimaalselt, muidu ei jõua seda keegi vaadata. Videot salvestatakse töölauale. Siis korra näitan, et siia tekkis OpenBoard cast, et see on siis see minu katsetus, et kas hääl üldse toimib. Ja siis need kõik siis salvestuvad töölaual automaatselt ja pärast saab nad siis kas YouTube'i panna, Google Fotos sisse kuskile üles laadida. Nii, aga kuidas siis see salvestamine käib? Et kõik, mis ma siin teen, seda siis salvestatakse. Minul on siin käepärast ka graafikalaud, et võtan siis oma pliiatsi ja näiteks kirjutan teile siia tere. Ja siis kogu see tekst, mis ma siia kirjutasin, nüüd salvestatakse. Aga kuidas siis, missuguseid võimalusi siin on nüüd siis selleks, et oma õppevideo teha? Nüüd siin all on see Pages nupp, et selle Pages nupuga saab siis järgmisele lehele, võtan puhta lehe ette. Ma saan näiteks siia valmis panna pildid. Siin paremal pool on siis see paneel, mis avaneb. Ja siin on siis, ma lähen korraks Home nupu peale, siin on selline valik nagu Pictures. Ja piltide alla ma saan valmis panna siis endale sobivad pildid. Ja siis ma võin need pildid näiteks siia valmis panna. Ma teen ennem siis nagu põhimõtteliselt, ma teen nagu enne valmis omale mingisuguse siis temaatika ja siis ma räägin oma jutu juurde. Nüüd, mis on nagu pluss selle keskkonnaga salvestamisel on see, et kui mul on nagu tekst või ülesanded siia valmis pandud, siis ma saan video tegemise käigus võtta siit näiteks markeri ja teha siis mingisuguseid märkmeid siia juurde. Muidugi hiirega on see natukene ei tule võibolla hästi välja. Tule väga sirged need jooned, aga noh, ütleme, et kui teil oleks näiteks siis tahvel, siis võibolla oleks siin nagu parem seda teha, et ma praegu selle graafikatahvliga kirjutan. Aga veel saate kasutada siis laserit. Laser on see, et mina kasutan ka laserit tihti, kui ma parajasti juurde räägin, ma saan osutada mingile tähtsale asjale, näiteks, et siin on täis nurk. Nüüd üks võimalus on siis kirjutada tekstid valmis. Ka veel niimoodi, et te kasutate seda A-tähte ja kirjutate siia teksti ennem valmis. Ehk teete nagu selle põhja valmis.
ja siis räägite pärast oma jutu peale või panete pildid. Aga nüüd ma näitan, kuidas pilte siia siis lisada saaks. Selleks tuleks minna siis kõige lihtsam variant piltide lisamiseks on vajutada siit alt see arvutiekraaniga nupp Show Desktop. Ja nüüd siis näidatakse mulle ekraani pilti. Ja ma võtan siin oma desktopi lahti siis kausta, kus mul on pildid ja lihtsalt sikutan nad, näete siia. Olen enne selle parempoolse osa avanud ja lihtsalt lohistan nad siia ja kõik need pildid, mida ma soovisin, on siin olemas. Nüüd kui sa oled Show desktopi peale läinud, siis tahvli peale tagasi saad siit ülemisest nupust Board. Ja nüüd ma võin näiteks jälle võtta järgmise lehe ja vaatan, mis pildid ma siia panin. Panin vektorite pildid näiteks mingisugused. Nüüd ma saan nad siia valmis panna, siis ma saan rääkida juurde. Kus ma neid pilte saan? Pilte ja tekste mina alati ei jõua kirjutada, vaid mina kasutan lõikeriiste nii-öelda. Selleks on siis nii-öelda see snipping tool, mille kohta mul oli video, aga ma võin teha ka nii, et võtan siit Show Desktop. Valin siis näiteks sobiva keskkonna, ma panen selle kinni ja mul on siin lahti võetud koolielust siis üks või koolikotist siis üks veebilehekülg. Ja kui ma lähen nüüd desktopile, siis siia vasakule poole tekivad mul ka käärid. Ja see ülemine kääride nupp, see kus on punktiir, selle peale vajutades ma saan lõigata välja sobiv osa. Mul tekib selline siis riist siia ja ma saan siis lohistada ümber sobivale osale, siinust ja reemile näiteks. Ja nüüd küsitakse mu käest, kuhu ma tahan selle panna. Kas esimene valik samale lehele, kus ma olin tahvlil, uuele lehele või laibrarisse. Laibrari ongi see pildi kogu, et ma võin taga alguses pildi kogusse panna ja pärast siis kohe kasutada. Ma panen ta praegu pildi kogusse. Nüüd ma võtan uuesti käärid. Näiteks võtan siit ülesande 1 ka. Ma ei hakka seda kirjutama. Siin küll praegu jääb see sõna lahendus sisse, aga no lasta siis olla. Nii. Ja nüüd panen näiteks add to new page, ehk ma siis panen uuele lehele. Ja nüüd näete see, kui ma läksin nüüd uuele lehele, siis mul kohe see pilt on siin olemas. Ma saan teda tõsta, valmis sättida ja siis ennem panna nagu kõik need asjad paika ja alles siis hakata videot filmima. Mis ma veel saan? Tegelikult saab siia sisse tuua siis ka PDF-faili, aga see on, ma praegu sellest ei räägi. Ma võin minna taaskord näiteks desktopile ja panna hoopis näiteks käima GeoGebra ja näidata siis, kuidas ma siis GeoGebras mingit ülesannet lahendan. Nii et ta praegu salvestab mul ka, kui mul see podcast seal all käiks, siis ma salvestab mul kogu selle tegevuse ära, mida ma siin GeoGebras näiteks teen. Nii et kõik tegevused, mida ma teen OpenBoard programmiga, salvestatakse sinna videosse. Nüüd ma lähen jälle tagasi tahvlile ja siis ma saan näiteks siit oma videot jätkata. Ja mis on veel nagu hästi hea selle asja juures, et ma panen endale nagu siia tahvlitele, nendele slaididele valmis asjad, siis hakkan siit podcasti juurest, võtsin siit siis podcast, siis salvestan video ära selle punase nupuga ja tegelikult mul tekib ka PDF-fail. Ja mina olen siis oma õpilastega teinud niimoodi, et uue osa ma siis salvestan videona, olen siiamaani varem teinud nii-öelda. Ja jätkan praegu samamoodi, salvestan videona, panen ülesse terasse video ja panen ülesse siit, võtan dokumentid lahti ja dokumentid alt siis tekib selline nupp alati nagu export ja export to PDF ja eksportin siis ka PDF-failiks selle sama kogu selle asja, mis ma siia nüüd olen toimetanud ja panen ka selle PDF-faili terakausta. Õpilane saab sealt näiteks reeglid, valemid, näite ülesanded kõik maha kirjutada. Aga praegu ma lähen siis boardi tagasi. Mina väga soovitan teile selle programmiga teha õppevideosid. Ma saan nii palju värve kasutada, ma saan kasutada laserit. Ma saan näidata erinevatest kohtadest ja enne kui ma videot tegema hakkan, saan kasutada kas siin olevat siis lõikeriista või desktopi peal olevat lõikeriista ja ma saan kõik nii-öelda valmis teha. Et väga soovitan seda keskkonda kasutada.
veel ütlen sellise asja, et tegelikult saate ka näiteks teha siis selle, et pildistate oma lahendused valmis ja toote siis oma lahendused siia sisse nii-öelda. Et näiteks ma vaatan, kas mul praegu õnnestub teile seda demonstreerida. Et mul on siin GeoGebra praegu lahti, panen selle kinni. Et noh, oletame, et mul on, ma ei hakka praegu otsima, et oletame, et mul on selline enda tehtud lahendus. Ma võtan selle pildi siit praegust. Ja ma olen selle pildi siis eelnevalt siia Openboardi ära toimetanud. Ma olen ta siia valmis pannud ja nüüd ma tahan õpilastele rääkida siis lahenduskäiku. Aga lahenduskäiku on niimoodi raske selgitada, kui nad korraga näevad kogu lahendust ära. Ja selleks on olemas siin parempoolselt paneelilt avada võimalik see nii-öelda paneel, vajutada korras ja home ehk maja peale. Ja siis võtta siit lahti selline asi nagu application. Ja applicationi all on selline valik nagu mask. Ja kui ma selle maski siia tõmban, siis see mask on selline hall osa, mis katab nagu ära kogu selle alumise poole siit. Ja nüüd ma saan rääkida näiteks, et täna räägime siinusteoreemist. Siis ma hakkan siit järjest seda avama. Siinusteoreem on. Nii, siis ma näitan juba valemid. Siis ma räägin näitest, eks ole. Järjest tasapisi saan seda avada ja nemad seda osa, mis on halli katte all ennem ei näe, kui mina olen avanud. Siis video käigus ma järjest avan selle, mis ma siin nüüd parajasti siis teen. Nii et edukat katsetamist!